Fakta unik mengorok, mengaum. Saat tidur, pernah dibilang kayak singa pas tidur? Yup, itu namanya ngorok alias mengaum saat tidur. Suara ini muncul karena getaran jaringan di tenggorokan saat udara melewati saluran napas yang menyempit. Dan faktanya, ngorok bisa jadi tanda tubuh kelelahan, obesitas, atau bahkan sleep apnea. Jadi, kalau ngoroknya kenceng terus tiap malam, mungkin tubuhmu sedang kasih sinyal penting. Ngorok saat tidur itu wajar, tapi kalau berlebihan bisa jadi pertanda masalah kesehatan. Kenali penyebabnya dan jaga kualitas tidurmu. Ngorok sama dengan getaran saluran napas. Bisa karena lelah, posisi tidur, atau gangguan tidur. Dengkur keras terus. Waspadai sleep apnea. Dengan mensubscribe channel ini, saya jamin kamu nggak akan rugi. Dan kamu sedang membantu orang.